Zordi, bizin dir ki, kouma dir, nou reynion ek nou konferans de pres, li pe koinsid avek Zourne Internasional de la Ter. Li pe koinsid avek Zourne Internasional de la Ter. Ou kone ki later, enn parmi bann konpozan de, enn konpozan de, kouma dir, nou, non, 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 nou krwasans ekonomik sa. Savedir ou gagn, pa dan ekonomi, ou gagn lenn, lebin, kapital, avek lantreprenarship. Kat eleman. Me later, li parmi sa kat eleman la. Pena pou sorti de la. Donk, zordi, nou finn apel tou nou bann kamarad. Donk, zot, nou, enn premie batch nou fer la. Se enn premie batch sa. Nou pou ale batch par batch. Pou nou fer zot pran konesans de sa kadas la. Sa enn kadas, enn kasiet. Depi bien lontan sa kadas, enn kasiet, enn map kadastral apel sa. Ena tou non bann eritie, donk zot fami kit later pou zot. E sa mem map zordi, mo ti a kontan fer kone ki sa map la, se enn map ki arpanter azordi pe servi la. Lor li, li pe baze pou li donn later, pou li fer konstriksion, pou li fer gete ki li pou fer. Lor sa map la ki pe baze aktielman la. Donk, nou finn konstate ki, kouma dir, pa mal de dimoun dir zot ena later, pa kone kot sa. A se moman la, nou dir non, nou bizin fer enn devwar, nou fer resers pou nou montre bann dimoun la kot zot later finn kite. Zordi, si ena boukou dimoun pa kone, boukou dimoun pa kone kot later trouve. Kifer zot pa kone kot later trouve? Parski sa finn koumanse an 1835. An 1835, apre lesklavaz, kan ti pous zot depi zot abitasion. Ti pous zot depi abitasion, enn paket ti al lor lakot la, ti dan lavil. Donk, zot finn bliye sipa zot, zot pa mem kone sipa zot paran, zot anset finn kit enn serten eritaz pou zot. Bien, bien lontan. Me ena dimoun finn profit lor sa, finn profit lor sa sitiasion la, pou zot kapav fer la. Touzour nou finn tann dir ki, mo pa kriminalis mwa, selman lefe li la. Nou tann dir ki, tann dir ki Kreol li lokater. Me sa map la prouve ki li lokater dan sa pei la. Map la prouve 90 poursan. Al tcheke taler kan ou gete. Later la, li apartien a lakominote kreol. Al gete, pena pou deny lor la. Donk, sa finn arive apartir 1935, 44. Ou kapav, sa ki mo pe dir la, la, ou konsilte li lor Lagazet Sentinelle 1844. Ou kapav konsilte sa ki mo pe dir la, la. Donk, nou, kouma mo dir, sa zourne li pe koinsid avek Zourne Later, avek Zourne Later, donk nou pe dimann kot nou fer demars pou restitie bann later, pou rekiper bann later la, bann later ki finn deposede. Ti ena enn komision, ti ena enn komision zistis e verite. E, ti ena enn komision zistis e verite ki ti fer an 2011, si pa tronpe, ki ti kout apepre pre 68 milion. Me pou nou kapav koumans prosesis rekiperasion later, koumans prosesis restitisyon later, nou bizin pas par sa rapor Truth Justice Commission la. San sa rapor la, nou pa pou kone kot nou pwin depar pou ete. Donk, pou set rezon, nou pou dir taler ki nou pou dir dan sa rapor la. Sa rapor la, ziska zordi, pa ankor rann piblik, sa rapor la. Pa ankor rann piblik. Mwa, mo kone, Lalians Lepep, li ti donn Xavier Duval responsabilite pou travay sa dosie la. Responsabilite pou met an plas bann rekomandasion sa komision la. Me Xavier Duval inn sove divan so papie, mo pa kone pou ki rezon. Me selman nou, kan nou bizin bann kongre, bann reynion, nou poz kestion, explik inpe sa rapor la, ki ena sa rapor la. Sa nou pou dimande. Donk, pou koumans, kouma pou dir, pou koumans sa travay restitisyon la, nou bizin gagn sa rapor la. San sa rapor la, nou pa pou kapav fer nanye. Mintnan, mo pou dir kifer ou pou gagn bann institision tel ki gouvernman, bann institision ki atase avek sa problem later la, zot pe tik-tike. Zot pe tik-tike kouma pou rann sa rapor zistis verite la piblik. Kifer pe tik-tike? Premie dabor, tou bann later konstitisyon pou trouve lor la, li an konservasion par le gouvernman. Pou gouvernman pli tar li servi. li an konservasion. Enn. Deziem rezon, finn ena expropriasion san konsantman oubien san konpansasion. Vwala ki fer enn lot rezon ki fer li pa pe donn sa rapor la piblik la. Enn lot pwin ankor, ena later, dan sa bann later ki trouve bann so la, finn donn bay. Malgre ki so eritie ankor la mem, finn donn bay. Al fer vizit taler sa, taler mo kapav montre zot taler, kot inn donn bay Pipi Monsley la. Inn donn bay. Akoz samem li pe trouv li an difikilte pou rann sa rapor la piblik. Ala bann pwin ki fer par sa. Be nou, nou finn dir. Nou bann, pou koumanse, nou pe avoy enn petision o Premie Minis, dan lakel nou pe dimann li rann rapor zistis e verite piblik, rann sa rapor la piblik. Answit, nou pou met enn plint lakour pou nou dimann lakour ordonn ki sa rapor la swa randi piblik. Me si zame, e mwa, mo pa blefe, mwa, zot kone kan mo, zournalis kone kan mo finn dir mo fer enn zafer, mo fer li, mwa. Pa blefe. Si zame nou pa gagn satisfaksion de sa ki nou finn dimande la, sa satisfaksion, me nou pou organiz enn blokaz inatandi. San espere, tou later pou li bloke. Sa enn premie soz nou pou dir sa. Si zame nou pa gagn satisfaksion, pa met sa rapor piblik, vwala premie aksion ki nou pou fer. Nou pou, san inatandi, tann tou later pou li bloke. Pa kone ki ler pou bloke, li pou enn sirpriz. Right. E deziem aksion, nou pou loz enn konplint. Enn konplint zenosid. Zenosid pa savedir ou touy dimoun an mas, sa, hein. Ena plizier tip de zenosid, ena. Pa savedir ou touy dimoun an mas, ou miltipliy li, ou koup li bout bout. Ena plizier tip de zenosid. Me nou, nou pou fer enn konplint l'ONU pou zenosid. Sou lartik, sa ou kapav ekoute lor la, lartik 2 e 3. Sirtou lartik 2, seksion C, e lartik 3, seksion A ziska B. Sa, nou pou loz sa plint la l'ONU. Apre sa, swit a sa, nou a gete ki pou ena pli devan. Me vwala nou aksion kouma li pou ete. Mintnan, zafer inportan. Larsiv. Larsiv la, nasional. Mo'nn al de fwa. Laba pa kone ki prete, ki tire. Mo'nn al fer resers, parski mwa, mo sot dan desandan inpe Rioux, mwa. Mo mama enn mamzel Rioux. Be tou lor la, ena sink Rioux lor la, la. Sink Rioux pou trouve lor la, la. Mo ale, mo dir, mo bizin enn repertwar. Be pou koumans enn demars, ou bizin enn repertwar. Pa neseser ou gagn kontra la. Repertwar pou permet mwa al delavan dan mo resers. Pou gagn repertwar, ou bizin enn afidavit. Me kot nou pe ale? Ou bizin pey enn afidavit 6, 7 mil roupi, me si zame sa kou la, repertwar la, terin la, kouma dir, li finn retrosede, ou lafidavit pa'nn tonbe. Ou fode gagn repertwar, lerla, swit a repertwar, mo kone kot terin la ete, kisannla, kot li sorti, lerla, mo al fer mo lafidavit, mo vinn ar li. Me li dir ou bizin fer enn lafidavit pou kapav konsilte repertwar. Me lor sa size la, mo dir minis Horticulture, mo konn si so responsabilite sa, Horticulture. Me mo bizin enn randevou lor sa size, mo diskit sa size la ar li. Me si zame li pe insiste, la premie batch ou pe trouve la, ki vini zordi, pran apepre sis, set batch, 10 batch, miltipliye par 10, mo pou konn dan larsiv. Montre sa ki ou par 10, miltipliye par li, mo pou konn dan larsiv, si minis la pa koriz sa sistem la. Vwala an gro seki mo ena pou dir lor nou reynion azordi. Me selman reynion pa fini la, mo ena kamarad Marion, ki li, mo krwar, li finn pas dan sa sitiasion later deposede la. Me li pou explik inpe li, pli profondeman lasitiasion. Pena ki gagn bann problem later. Nou bizin rod enn asosiasion ki bien bon. E dan Zistis e Verite, nou gagn laviktwar. Se noumem, se akoz de nou ki gagn bann PIN code. PIN code azordi, tou dimoun ena enn PIN code. Deziem, nou gagn kadas. E trwaziem, nou aret lalwa preskripsion. Nou ti mars ansam ar Boudou. Ay. E nou bizin, seki nou bien pou nou gagn nou later, mem inn gagn sa bann pin code, inn gagn kadas, inn gagn tou la, seki bien inportan, nou bizin gagn lalwa 300 an. Mem enn dimoun inn okip nou lalwa 300 an, depi esklav inn arete, nou bien bizin gagn sa lalwa la, pou nou kapav gagn tou dimoun rekiper zot later. Aster, tou dimoun bizin rekiper zot later, vwala. Aster, biento nou tann dir ki ena enn lalwa preskripsion pe vini, enn nouvo lalwa preskripsion pe vini. Nou pa kone kouma sa pou ete, me enn nouvo lalwa preskripsion pe vini. E seki nou kone la, ena 350 a 500 fami dan Moris ki posed sa bann terin, ki posed sa bann problem la. Bann problem terin inn perdi, bann zafer koumsa. Nou ti anvi, kouma dir, invit tou sa bann dimoun la devan nou. E seki pe arive dan Moris, nou bann desandan esklav, nou pe gagn enn, se enn zenosid ki pe ariv nou. Enn zenosid, kouma dir, pe rod detrir nou, detrir nou dan Moris. Parski premierman, pe rod fer nou revinn esklav ankor, plis esklav ki esklav. E nou isi, nou, parey sa plan la, nou isi, nou lekip, nou ena sa plan 1800 la. Nou ena sa plan la, e nou ena bann afidavit ki nou kapav ed tou bann desandan esklav. Zot afidavit, nou kapav ed zot, parski nou ena tou sa la. Deziem, e boukou noter, nou vinn enn problem noter. Boukou noter pa le fer lavant. Pa le fer nou lavant, e zot pe fer bann lavant preskripsion. E boukou bann fos lavant ena dan Moris. Boukou bann fos lavant ena. Boukou terin ena bann fos lavant. Pou momem, kouma mo bann desandan, ena bann fos lavant ki mo'nn trouve ki'nn fer, ki pa nou fami inn fer, lot dimoun ki'nn fer. Korek? E bann politisien, tou politisien, depi so premie minis, ar tou bann zafer, zot pran popilasion zeneral, kouma dir, zot dir nou popilasion zeneral ki nou pa dakor, ha. Zot pran nou kouma enn depo fix, parski toukou nou bizin vot zot, vot zot, ki nanye zot pa fer pou nou. E prosenn eleksion, nou pe fer enn lapel ar tou parti politik, tou dimoun, tou bann depite, tou minis, seki ekout nou mintnan la, seki ekout nou, se sa bann dimoun la ki nou pou vote. E enn lot zafer ki nou pou dir, ki prosenn etap ki nou pou fer la, prosenn etap tou dimoun ki nou pou fer, nou met sa zafer la ONU. Dan l'ONU, parski se enn zenosid, parski nou, kouma dir, nou disparet, nou pa existe dan Moris. Konpran? Nou met sa kes la l'ONU. Tou bann dimoun. Se sa mo anvi dir zot, se sa mo mesaz. E nou pou lite, parski sa bann terin la, se bann esklav, zot inn gagn manze, bwar ek bann met, me zot pa'nn gagn kas zot. Se sa terin la, sa bann terin la, samem zot lapey, samem zot kas sa. Azordi, se nou ki pe demann sa, parski nou, nou la, azordi, bann la inn mor, se sa soz la nou pe demande. Nou pe demann sa bann terin la. Parski 80% later trouve ladan, ler ou get sa soz 1800, 80% later, se pou nou sa. Se Moris, li preske pou nou. Anfin, mersi pou tou dimoun. Mersi. Bon, nou finn ekout Karl Marion, nou priz de pozision li kler. Nou finn koz, nou finn met sa l'ONU, e biensir, nou pou apel enn lot reynion kan nou fini konvok tou dimoun ki lor sa map la, tigit par tigit. Ler nou pou apel enn gran lasanble, lerla nou pou koz tou dimoun fikse. Me la, mo ena kamarad Zozo ki abitan, ki debout sitwayin. Li vinn pli vit lor sa demars restitisyon terin la, li donn enn koudme lor sa konba la. Mo invit zot ekout so intervansion. La, nou fer amenn sa dan parlman, e kan sa finn al dan parlman, ti ena boukou dimoun ki mo ankor trouv zot la, li ti kont mo signe. E mwa, lapolis ti pran mwa, ti ale, letan pe pas sa lalwa la, parski momem ti reprezant linstigater de sa, non selman sa lalwa la, e sertin minis inn fer fer mwa, letan zot pas la, zot papa ti deza fer preskripsion later. Ena de kalite kiksoz dan later bann dimoun ki abit dan Moris. Ena enn apel preskripsion, e ena enn apel, zot apel sa, zot pran posesion de later la. Li pa neseserman ki enn propriete skriye inn fer preskripsion. Non, enn propriete pa fer preskripsion. Me selman li inn fer okipasion de bann terin. E kouma li inn fer sa, nou, nou kone, nou fini kone depi le komansman de, nou pe koumans sa travay la. E dayer, nou trouv boukou dimoun ki vinn la, mo satisfe, mo trouv zot la. E nou inn al depoze devan sa komision la, ki apel Komision Zistis e Verite, ki nou pe rod enn rapor. Alor, mwa osi, mo'nn al depoze. Mo'nn al depoze pou plizier dimoun, pou plizier fason ki zot perdi zot terin. Ena inn perdi par preskripsion, ena inn perdi par okipasion. La, bann propriete sikriye, zot okipasion, bann lezot dimoun ki nou apel li individiel, zot inn fer preskripsion lor later bann kamarad ki ena terin. Alor, mo pe, se selman pou nou kapav kone kot sa inn koumanse. Sa inn koumanse par enn presion lor enn ou de minis. Nou met presion lor li, lerla ki li amenn sa dan kabine, kot Ramgoolam ti Premie Minis, e lerla, zot met Komision Zistis e Verite, lerla ti fer, rod fer mwa, inn gard mwa preske demi zourne dan lapolis Popenesi, pou X rezon, mo trouv enn madam ki ti avek mwa, ki ti ena bann pankart, letan nou met sa pankart la, ena bann minis ki pe traverse, pe ale, zot inn al trouv sa pankart la kont zot. Se zot papa ki'nn fer preskripsion lor later sa bann dimoun la, zot bann fami. Bon, nou, mo kapav dir ki sa rapor la inn sorti, e rapor ale inn kout boukou, boukou larzan, ti ena Jacques David, ti ena bann lezot dimoun ki ti ekout bann grief. Otan dimoun ki'nn vinn dir ki zot perdi zot terin. E ena sertin dimoun, li'nn dir, be, nou pa kapav fer sa san enn arpanter. Nou'nn fer demars ki met enn arpanter a la dispozision a bann dimoun la. Nou'nn fer demars e met osi bann noter dan dispozision sa bann dimoun la, pou zot kapav gagn seki zot merite. E seki zot merite, bien, bien, sa inportan. Bien, bien inportan seki zot ena. Parski sa bann later la, manier ki'nn pran sa, e mwa, bien antandi, mo'nn donn bann kamarad tou bann modil, tou bann formil ki enn noter fer pou li pran later enn dimoun. Bon, sa formil la, li kler, enn sel bout mo donn zot. Li dir, mwa, mo pe fer sa, dimoun la vinn sipliye mwa pou mo fer enn afidavit de preskripsion pou li. Li dir, me si dan levantialite ki le vre propriyeter prezant devan mwa, lerla mo pou konsider sa afidavit la ou sa gid la kom null and void, setadir nil e non aveni. Li'nn dir sa dan tou afidavit preskripsion ena sa. Alor, non selman nou pe anvi rekiper sa bann terin la, nou pe anvi fer sa bann kamarad la gagn zot bann terin. Me ena bann lezot demars ki nou ena pou nou fer, parski boukou dimoun inn vann terin so bann fami. Ena boukou dimoun inn fer kiksoz ki pa agreab pou dir e pou ekoute. E mwa, mo kone ena boukou dimoun isi, zot ena terin. Kouma zot pou gagn sa? Nou ena enn fason gagn sa. Li enn zafer sinp, nou bizin pran sa bann dimoun ki'nn fer afidavit de preskripsion, zot fer preskripsion, nou bizin amenn zot dan lakour. Se pou sa nou, dan tou nou konferans de pres, nou dir ki bizin ena enn lakour pou regle sa bann problem la. Alor, depi sa, zame nou'nn tann sa komision la inn resieze, zame nou'nn trouv Komision Zistis e Verite sa rapor la deor, e vwala an kelke sort ki bann problem ki nou gagn. E deziem vole, mo ti anvi isi dir ki bann problem ki pe gagne konsernan non selman bann dimoun pe atann ki zot gagn enn bout later ek gouvernman, oubien enn lakaz. Me lamazor parti pe rod enn bout later. Nou ena bann abitan tou rezion, Baie du Tombeau, La Cure, Terre Rouge, Roche Bois, et cetera, ziska mo pa kapav al ziska Rivière Noire, bann dimoun pe rod enn bout later ek gouvernman, bann la pe rod enn lakaz, e mwa, mo kone ena dimoun isi prezan, zot 2 mwa, zot dan enn sant. E li pa posib ki nou les nou bann konpatriot, nou les nou bann dimoun, nou les nou, kouma nou kapav dir sa? Nou bann ser, nou bann frer, res dan enn sant pandan 2 mwa e pa sir. E dayer, nou koze avek le CEO, Misie Gilles Lantete, ki enn boug bien zanti, me selman li pena lemwayin pou donn sa bann dimoun la lakaz. Nou koze avek Misie Wong, ki li bien zanti, zot tou zanti dan NHDC. Zot tou zanti dan minister, me selman zot pena mwayin pou donn sa bann dimoun la. Me si ou pena mwayin pou donn zot enn lakaz, ou pena mwayin pou donn zot enn alokasion, enn alokasion, enn liv diri zot pa'nn gagne avek minister. Imazine, 3 mwa ou dan enn sant, e mo trouv mo kamarad la, ti dan sant, li osi, Baie du Tombeau, e get zordi, li la, li pa sir si li pou gagn lakaz, e li pa sir si li pou gagn later. Me vwala, an kelke sort, mo anvi dir bann kamarad zournalis, al fer bann reportaz ek sa bann dimoun la. Zot bizin amenn serviet parski zot larm koule lafason ki bann dimoun pe viv. E mwa, zordi, bann Baie du Tombeau inn telefonn mwa, li dir mwa, nou pe atann nou memo avek lapolis Baie du Tombeau pou nou gagn enn zour larzan, parski gouvernman dwa li 13 zour. 13 zour lapli tonbe depi le 4 fevriye. Depi zordi, zot pa'nn gagn kas. E mo ena enn kamarad ki isi, li dir mwa koumsa, "E sa enn zour la osi inportan, ou vinn ar mwa, nou al rod sa enn zour la ar li, enn zour ki lapli tonbe samdi." Gouvernman pa gagn drwa dwa bann konsitwayin. Gouvernman pa gagn drwa dwa bann dimoun ki dan lamizer. Parski gouvernman, komie let mo'nn avoy Pravind Jugnauth, li pa ti la, mo'nn avoy li enn let vandredi. Mo'nn donn let Sinatambou, mo'nn donn li omwin kat let. Mo dir li, pa bon to fer sa bann dimoun la mizer. Nou'nn res ar Sinatambou dan so biro pandan 4 er d'tan, inn ariv 7 er, li dir li bizin ale. Li dir li, non, dir nou kan to pou pey nou, nou pou les twa ale. E nou pou les li ale parski li enn minis de la Repiblik. Me selman li pena nanye an li ki nou kapav dir, Etienne Sinatambou enn et imin ki li pou pey sa bann dimoun la. Me lerla nou koz ek Servansing dan de trwa zour. Me Servansing inn vini, li'nn anbet nou li osi. Misie Servansing, le DCP de la Repiblik, li'nn anbet sa bann dimoun la, pre inn ariv 7 er diswar, li'nn reanbet nou, li dir nou vandredi, ti enn merkredi sa, e depi zordi, depi le 4 fevriye, bann dimoun Terre Rouge, bann dimoun Roche Bois, bann dimoun Baie du Tombeau, atraver Lil Moris, pa'nn gagn enn sou. Yer, bann dimoun Bambous pe dir kan zot pou gagn enn lakaz, ouswa enn bout terin, oubien zot gagn alokasion ek gouvernman. E gouvernman inn depans 33 milion dan enn repons parlimanter. Collendavelloo fek donn sa. 33 milion to depanse e to konpatriot pe dormi san manze. E sa inakseptab sa. E, be, mo pe dir misie Ivan Collendavelloo, fer demars pey sa bann dimoun la. Ki apel Jugnauth, ki apel Sinatambou, ki apel, mo pa kone, dan enn ta nom ena dan Sekirite Sosial, zot bizin pey sa bann dimoun la, zot dwa sa bann dimoun la, gouvernman pa gagn drwa dwa. Vwala an kelke sort, mezami zournalis, mo swete ki zot mansionn tou sa bann nom e sa bann landrwa ki pe pas mizer, mem so Tranquebar, so Bangladesh. Enn madam fek vinn get mwa, dir mwa pa kapav gagn kat bout tol. Mo dir, tol inn aret done. Li dir, mo ena later. Mo dir li, be atann mwa, ver 2h15, nou pou al dan enn landrwa, nou pou al rod sa bann lakaz la. Vwala an kelke sort, mersi bann kamarad zournalis. E mo ti pou pas zot bann kamarad, me nou pran inpe letan. E nou ena bann lezot kamarad ki pou intervenir dan sa. Mersi, Misie Lee. Kan finn ekout lintervansion de Sojon, li kler ki nou demars pou met enn pwin enn zenosid, nou ena li zistifie. Kan ou get, dan tou sa kartie ki mansione, dimoun pas mizer la. Ena dot ki komite ki pas mizer. E pourtan sa komite, komie later ena? Get komie later Dan sa kominote la, sa enn kominote pou pas mizer dan sa pei la, pena lakaz, pena pou reste. Pe dormi kouma lisien anba pie, dan montagn, partou. Get enn kou, pa nou kapav aksepte sa zistwar la. Me akoz sa, mo dir, sa konplint, sa plint zenosid la, li inevitab, pou avoy inevitab. Li pou inevitab. Sa blokaz Port Louis la pou inevitab. Mwa, antan ki sekreter Habitat Council, mo pe dir li avek konviksion. E enn zafer ki li finn mansione. Li koz bizin met enn lakour. Pa bliye ki dan rapor Zistis e Verite, ti fer enn rekomandasion ki bizin ena enn Land Court. Me ziska zordi pa fini la. Me Bondie ti o koumansman, ki fer pa fini la, parski ena tou konplis ladan. So gouvernman, so institision, so noter, so avoka, so arpanter, tou konplis dan sa zistwar la. Samem pa pe kapav fer nanye. Abe nou, nou pou denonse. E dayer, nou pou met enn inite ki pou anket lor tou bann arpanter, bann noter, bann avoka ki pe fer travay malprop. La, lor sa map la, si mo montre de landrwa ki monsle la. Propriyeter ankor mem, ena propriyeter deor, mem so terin pe monsle. Si mo montre ou la, al fer lanket. Me nou aksepte sa. Me, vwala, mo pas teni lakestion pou sa. Nou pa kapav les gouvernman, etablisman pran zot terin. E zot ena boukou terin ki zot mem pa kone ki kantite ena. Lor map taler pou montre zot taler. Apre nou pou al delavan avek sa demars la. Finalman, isi, sa bann terin la, nou ena ankor dimoun, pa zis seki la, ena ankor dimoun ki nou pa ankor kone kot zot ete. Ena Angleter, ena nou pa ankor kone kot zot ete. Nou bizin fer zot vini pou, kouma dir, zot rekiper zot terin. E tou pou gagn zot terin, tou. O non de lasosiasion Habitat Concern, Jean-Pierre Maurice, sekreter, mwa prezidan, e ki zot bizin gagn zot terin. Parski isi pa fasil dan Moris. Nou finn fer lagrev lafin pou gagn enn lakaz. Nou fer lagrev lafin dan Baie du Tombeau pou gagn lakaz, pou gagn later, tousala. Ena dimoun ankor dan sant Bambou, ena dimoun ankor dan sant Baie du Tombeau, me pa pe gagne. Ena ki pe gagne, ena pa pe gagne. Me nou pa le tousala, nou. Nou, nou le gouvernman donn, pran nou later, nou kreol, noumem, kouma dir, bien dimoun dan Moris. Nou pa gagn drwa ena enn later, e kan tandis nou ena later, nou later, gouvernman pe servi, etablisman pe servi, nou pa pe dakor sa. Habitat Concern pou tir tou sa bann later la, pou donn tou sa bann dimoun ki vini la, seki merite, seki ena so non lor sa map la, zot pou gagne. E pa fini. Nou ti ena enn konferans avek madam, enn madam dan Ebene. Finalman, mo dir li koumsa, mo ti ekrir enn later pou L'Eau Douce, li finn pa donn mwa. Li dir mwa, gouvernman inn aret donn later. Me inn aret donn later, me donn nou seki pou nou. La, sa bann dimoun la, taler, taler, mo pran tou zot non la, pou bizin, pou ena zot non laba lor sa map la, nou bizin tir zot enn par enn, parti par parti, pou nou fer zot rekiper zot terin. E zot pou bizin gagne, parski sa pou zot sa. Zot anset, zot pou bizin gagne. E mwa, mo pou terminn par la, mo pas laparol avek misie Rabina. Nou, nou vinn pale tou, nou pa vinn avek nou. Depi mo dan enn sanm, ena 3 mwa. Mwa ki finn inskrir, fer mo dan Bambou 25 an de sela. Enn terin. Deza, mo granparan ena so terin. Mo so pou gagn sa, pa ni. Pa ni. E nou pe soufer. Nou zanset inn kite pou nou, nou ale. Me kouma nou, eritie azordi, nou pena sa drwa la pou nou. Parski si nou bien reflesi, enn ti kreol, setadir seki gouvernman pe fer avek nou, koumadir nou pli dernie ki dernie dan Moris, li pa lozik. Mwa, si mo ena pou bouze, se pou delavan, nou pou al delavan. Nou tou bizin groupe, bann frer, bann ser ki la, bann mama ki la. Nou tou bizin groupe ansam. Bizin fer resersman nou terin kot ete. Parski sa, nou granparan kite sa. Pa lozik ki gouvernman fer partaz ar tablisman, li fer partaz ar lotel, lotel omon li ranze pou enn non, me selman pou nou granparan, li pa lozik. Kouma dan Orafin, ena enn terin, donn bann Orafin, zot pe bizin pey terin. Me terin la pa pou gouvernman. Li deza ena lalwa. E nou, nou dir bann la koumsa. Zot res kantite zot anvi. Kan gouvernman vinn poz lalwa, vinn get Habitat Council, nou fer tou demars pou zot. Parski so propriyeter deza pa la, e terin la pa pou. Donn sa bann malere la sa. Parski bann malere la, zis pe soufer la. Ena anviron 300 squatter dan Grand Port. 300 squatter dan Grand Port ki pe pas mizer. Zot dir wi, pou gagn lakaz. Efektivman, zot dir wi, nou pena lakaz. E donn zot terin. Kifer zot pa donn terin? Selman mwa, mo fini dir, fransman, gouvernman pe zwe ar santiman kreol. Nou pa pou les li zwe ar santiman kreol. Inn ariv ler pou nou lev nou lipie aster. Avan, kouma dir sa gran koze la, kouma enn imin nek vini, dir enn farata, enn boutey divin, setadir pe vann later la. Sa manti, sa lepok la, nou fini sa. Se nou ki pe pran labar. Nou, nou pe pran labar pou nou gagn nou verite, nou terin pou nou. Si nou pa kapav toultan pas mizer, ti kreol pa'nn fer pas mizer lor later. Terin pou nou, nou fer zot gagn vot, nou fer zot tou. Zot pe kraz nou mem. Zistis zis pou kreol ki fer. Al kondane si nou pas mizer mem. Minis la gagn problem. Me Premie Minis la, li deza koumadir li fer prizon li. Mwa, mo pe dir, sa fer mo moralite, inn mete case. Me li fer prizon, so moralite prop, li vinn Premie Minis. Me kot nou pe ale? Ou pa konn travay, mo moralite sal. Me li, so moralite prop. Me pa lozik sa. Pa lozik. La kot inn arive, nou bizin lev nou lipie. Wi, bizin vinn rekiper zot bann zafer, nou la pou organize pou rekiper sa. Sa nou terin sa. Me, bien kontan, mersi a lapres. Bon, alafin nou pou pran de pes. Avan mo termine, mo fer enn deziem pwin. Imazine ou pe dir la, ena boukou later ki pou lor map la. Li pa pou gouvernman. Si ou get map la bien, bien la. Bien tigit Crown Land, ena pou gouvernman. Hein? Pa preske ena Crown Land pou lor map Moris pou gouvernman. Me atann, ou apre tou, ou la pou gagn lide. Si ou get sa map la, la, bien tigit later Crown Land pou gouvernman. Bien, bien minim. Tou later pou gouvernman. Me ki li fer, bann dir koumansman, li met li sou konservasion. E la ki li vinn fer? Li ena enn plas, mo kone, dan Anse Bambou. Later pa pou li, li deplas sa pou li, li fer bay, li donn dimoun pa pou li. Inakseptab. Al fer lanket, al gete. Boukou plas koumsa. Hein? Get kouma li fer kot so la, kot Rafin. Kontes Dilamor. Kontes Dilamor ki ena sertenn fami ankor la mem. Hein? Enn bann dimoun pa ti tir la bann kreol mem, sa mi dir, pa fer la. Letan vezi. Li pe konn plas la. Ou konn kan Dieu met bien, li met bien lor zot. Hein? Zot dir sa, sa terin la, terin Leta, pa terin Leta. Be sa terin la ti pou li sa. Al gete. Terin Kontes Dilamor ki bann squatters, kot Rafin pi reste. Li met presion li. Terin so sa. So terin, Crown Land, terin Leta. Kot sa terin Leta, twa? Vwala enn tipe kot sitiasion ete. Me nou pa pou bes lebra. Nou pa pou bes lebra, mo pe dir ou. Nou pou manz ar li ziska, kouma dir, dir, nou gagn satisfaksion, sak dimoun res ki personel. Parski ena sef la pou vinn demann kestion parey. Mintnan, mo remersie boukou pou zot atansion, pou zot letan ki zot finn donn nou pou zot ekout nou. Mintnan, si ena kikenn ena kestion a poze, zot kestion bienveni. Dan ki landrwa kot sa bann terin la? Ki landrwa? Bann terin la? Me pa demann ou frer la. Non, mo anvi dir ou, ou dir mwa li kot li trouve. Mo pa gagn map la, mo anvi. Non, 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 non. Mo pa pou dir, mwa, pa sa, mwa, sa. Jasmine, Jasmine. Frer, mo dir zot tou bien, tou dimoun ouver zot zorey bien. Mwa, kouma mwa, mo ferme akoz mo terin. Mo ena tou bann toket la, mo gard expreseman. Parski pou lakel rezon? Mo ena terin dan Rivier Nwar, mo ena terin dan Port Louis, dan Pamplemousses, dan Pointe Piment, dan Bel Air Rivier Sech, dan Trou d'Eau Douce, tou sa, mo ena terin dan Flacq. Me, on n'a pas de loi dans ce pays-là. C'est un pays corrompu. Un pays corrompu. Ek mo prop terin, mo ena ferme. Kouma dan sa, nou pa kone kot nou terin. Nou kone, mo ena tou mo bann dokiman, personel. Personel, la, mo ena enn dokiman la, mo pe lager ek Saint-Pierre. Mo ena enn dokiman la, mo sa. Li dir mwa koumsa, li, si nou propriyeter terin, mwa, mo gagn non. Me kifer li pa donn nou nou terin, nou donn bann dimoun malere la? Kouma bann Rodrige pe vinn sarite dan Moris? Mwa, mo ti a voudre li rann mwa seki pou mwa. Dan sa 9 ar pou 900 arpan la, pou donn malere. Mo pa kone sa ki li pe dir la. Ena boukou magasin pa pran lapo, ena boukou sa ki li pe dir. Ok, bon. Mo met tou dan lodit, pou prepar enn dosie, pou fer. Zisteman, taler la, ou dir koumsa ki ou pou vot pou dimoun ki pou ekout ou la. Savedir ou pou vot pou tou dimoun alor, parski tou dimoun kapav vinn ekout ou. Non, si li pe fer kiksoz pou nou, par exanp, nou pe koze, si li pe, tann sa, si demin nou dir sa, si demin li pe fer kiksoz pou nou, sa gouvernman pe fer kiksoz pou nou, non, nou vot pou li. Si dakor, li pe ekout nou, normalman, li ekout sa, parski nou pa pou lager, lager toultan. Parski nou pa pou viv toultan, enn tan, pa kapav vot, vot. Mo pe dir la, avan ki nou ale la, mwa, mo fer lapel avek tou kominote kreol, le 1er me, li res kot zot. Res kot zot. Kom sign de protestasion. Sa, nou fer sa apel la an piblik. Par rapor a zenosid la, kot zot pe parl de sa? L'ONU, l'ONU, l'ONU. E nou ankor, nou avek, an kontak avek enn sertenn organizasion internasional ki nou pa pou dir so nom mintnan, ki li plito koudme pou prepar sa dosie la. Me biento, dan 3, 4 mwa, nou pou kone ki sa organizasion la sa. Zot pou kone ki sa organizasion ki travay sa dosie. Me eski zot krwar ki sa rapor la, li piblik sa, enn parti di rapor, li piblik, parski la, a ma konesans, le komite diosezen deza travay lor la depi kelke zane, fer so bann rekomandasion. Eski sa rapor ki zot pe demande rann piblik la, li deza piblik, enn parti di rapor, li piblik? Sa ki inportan pa piblik, se rapor la. Sa ki inportan pa piblik, se rapor. Si laverite. Wi, sa enn rapor. Zisteman, enn lot kestion. Enn lot kestion, mo koup misie la, so pa bon. Si laverite, seki li dir, atann mwa bien, seki li dir. Li dir koumsa, kan ou ena dokiman, ou bizin al rod enn avwe, enn avoka, enn arpanter ek enn noter, lerla ki ou kapav gagn enn ti poursan.